Чӑваш спортсменӗсем 22-мӗш Сурдолимп вӑййисенче Раҫҫей команди валли тӑватӑ медаль ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Дунай пӑлхарӗсен тӗп хулинче Софийӑра иртнӗ ӑмӑртусене вӗсем пирӗн ҫиччӗн хутшӑннӑ, виҫҫӗшӗ пьедестал ҫине ҫӗкленнӗ. Паян ентешсем тӑван киле таврӑнчӗҫ. Чӗрӗ чечек ҫыххисем тата уяв фольклор ансамблӗ. Яланхилле чунран тата ӑшпиллӗ. Тӑван ҫӗршыв хӑйӗн спорт паттӑрӗсене ҫакӑн пек чаплӑ лару-тӑрура чукун ҫул вокзалӗнче кӗтсе илчӗ. Хӑлха илтмен ҫынсен хушшинче ӑмӑртса тӗнчери чи сумлӑ спорт вӑййисенчен пӗринче ентешӗмӗрсем тӑватӑ медаль ҫӗнсе илнӗ – кӗмӗл тата бронза. Андрей Андреев кӑна ҫӑмӑл атлетикӑн икӗ енӗпе тупӑшса малти вырӑнсене тухнӑ. Ҫухрӑм ҫурра виҫҫӗмӗш, 800 метра иккӗмӗш. Иван Пакин вара вӑрӑмӑшне сикессипе иккӗмӗш пулнӑ. Бадминтонпа бронза илекенӗ Анастасия Седова ҫеҫ килне таврӑнма васкаман, Сарӑ ту хулинче юлнӑ. Спортсменсене эпир уйӑрмастпӑр. Инвалид, ахаль спортсменсем, вӗсем пурте пирӗн пӗр пекех хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсен тренерсем ҫавӑн пекех ӗҫлеҫҫӗ вӗсемпе. Калас килет, действительно пирӗн Чӑвашра пур халь ҫак спортсменсене хатӗрлеме пултаракан тренерсем. Ачасем нумай килеҫҫӗ спорт шкулӗсенче. Спортсменсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хӗрӳ кӗрешӳ вӑхӑтӗнче ашшӗ-амӑшӗ, мӑшӑрсем панӑ шанӑҫ, вӗсен юратӑвӗ ҫӗнтерӳпе таврӑнма пулӑшнӑ. Чӑваш паттӑрӗсен малашнехи тӗллевсем – ҫӗнӗ рекордсем лартасси. Чӑваш Енӗн Сурдоолимп вӑййисенче малашне тата вӑйлӑрах палӑрма майсем ҫителӗклӗ. Ҫитес ҫулсенче кӑна пирӗн тренерсем спортӑн тата тепӗр тӑватӑ енӗпе атлетсене хатӗрлеме тӗллев лартнӑ. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика.